Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no yog hnub tim 22 lub 12 hlis xyoo 2019. Hnub no yog ib qho xov xwm tsis zoo, ib tug kwv tij Nyab Laj lawv kuj tau tsav lawv lub tsheb los ntxeev rau ntawm txoj kev nqis hav ntawm no. Ncua kev ntawm no yog ib ncua kev uas nqis mus rau hauv lub zos Nab Xas lossis zos Nab Nces. Txoj kev no yog txoj kev mus rau Looj Ceeb. Xyov kuj tsis paub hais tias yog vim li cas nws kuj ho nqis los ces tau lub tsheb tau ntxeev. Lub tsheb tau muaj teeb meem, nws kuj tau tso tshiav sab pob tsag av, nws kuj tau tso tshiav sab pob tsag av tim no thiaj li ua rau nws lub tsheb tau nim no ntxeev rau hauv qab ke li uas sawv daws pom ntawd. Yog li no kuv yuav muab yees kom qeeb qeeb rau sawv daws saib ua kev kawm rau peb kom peb ho muaj kev ceev faj rau lawm yav tom ntej. Lub roob tim no yog tim roob qaum zos Nab Xas lossis thaum ub yog uas lawv lub txiv Hnub Qub Dawb lawv lub nkauj npuas nyob rau tim no. Nim no lawv kuj ua los ua vaj ua tsev nyob rau tim no lawm thiab uas coob kawg nkaus. Lub roob saum no peb Hmoob hais tias roob Luam Moos Quas Tshis no, lub roob no sab tod yog Luam Moos Quas Tshis, Nplog hais tias Loob Moos no. Yog no hnub no kuv thiaj muab qhov xov xwm no coj los yees rau peb sawv daws saib ua kev kawm no ib tsoom phooj ywg. Yog no ib pliag kuv nim no mus tuaj sab nrad kuv mam muab yees ze ze rau peb saib, rau peb sawv daws tau saib. Lub tsheb no kuj tau los ntxeev yam uas txaus ntshai kawg nkaus li no ib tsoom kwv tij na. ຖືວ່າເບຣກບໍ່ຢູ່ ເບຣກມີບັນຫາ ແລ້ວຕັດສິນໃຈເອົາລົງມານີ້ ນີ້ບໍ່? ໂອ້ ແຮ່ງອັນຕະລາຍ ໄປທາງນັ້ນແຮ່ງໄວ. ດີແລ້ວ ເອົາຕັດສິນໃຈລົງນະ ເອົາລົງຢູ່ນີ້ນີ້ນະ. ໂອ້ ດີໃຈນຳທີ່ບໍ່ຖືກຄົນ. ຈັກຄົນນັ່ງຢູ່ໃນຫົວລົດ? ສອງຄົນຫວາ? ສອງຄົນ. ປາໂທ້ ປາ ຖືກ ປາ ດີ ມີກ້ອນຫີນຢູ່ນີ້ເນາະ. Kuj tsis yog ib qho yooj yim li na cov phooj ywg na. Raws li tau tham me ntsis ntawm tus tswv tsav tsheb mas lawv hais tias tsuj cheem tsis nyob lossis uas ua ntej lawv yuav tawm hauv Nab Qhoos Luam Vees Cas los lawv kuj tau muab lub tsheb no coj mus kho tsheb me ntsis thiab, tiam sis mas lub tsheb no uas lawv kuj tsheb tsis tau zoo pes tsawg ua rau lub pob cheem nram qab txoj xov cua tawg thiab ua rau lub tsheb tsis noj cheem thiaj txiav txim siab muab ntxeev rau phab ntawm no na ib tsoom phooj ywg. Tsam no twb tsaus ntuj tsawv thiab yog kwv yees li ntawm 5 moos lawm thiab, 5 moos 45 lawm, ces thiaj li tsaus ntuj zog li qhov nej pom no na ib tsoom phooj ywg na. Ib tsoom Hmoob kwv tij phooj ywg sawv daws, kev tsav tsheb yog ib qho phom sij kawg nkaus li. Yog li no peb yuav tau los xyaum tsav tsheb kom muaj xim mws zoo kawg nkaus tsav tsheb thiaj li tsis muaj kev phom sij, lossis cov tsheb qub qub lawm yuav tau kho kom zoo npaum li zoo tau, maj mam mus maj mam los thiaj li tsis muaj teeb meem rau yus txoj kev tsav tsheb mus mus los los. Qhov no yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li thiab tiag. Yog no kuv thiaj muab yees rau peb sawv daws saib ua kev kawm, kom peb tsoom Hmoob sawv daws, kom sawv daws ho muaj kev kawm paub txog kev tsav tsheb zoo thiaj li tsav tsheb tsis muaj teeb meem rau yus lossis tag nrho yus tsev neeg lossis txoj kev mus mus los los. Qhov no yog ib qho zoo pub rau peb. Yog no tom kuv yuav yees li no pub rau sawv daws saib xwb, hnub no kuv tsuas los yees xaus li no xwb, sawv daws ho pab kom tiv tam thiab subscribe kuv thiab. Kuv yuav muab xov xwm tsis ntev tom ntej no rau peb sawv daws saib es kuv yuav xa tej yam zoo zoo pub rau peb sawv daws saib. Qhov no yog ib qho uas peb ua kev kawm mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej.